אונז האלט מיר דא דף נ ז עמוד א', זאגט די הייליגע גמרא גאנץ אויבן, ההיא עובדא דהוה בבירם, ס'איז געווען א מעשה אין בירם, די שטאט אין בבל, און די ההיא עובד כוכבים דהוה קא סליק בדיקלא, ואייתי לולבא, א גוי ארויפגעקראכן אויף א בוים, א palm tree, אראפצונעמען א לולב, פיין, בהדי דקא נחית, אראפקומענדיג, איז נגע רישא דלולבא בחמרא. so די די לולב, די שפיץ פון די לולב האט אנגערירט אין וויין, ס'איז געווען א איד'ס וויין אונטן, עס האט אים אנגערירט די וויין שלא בכוונה. שריה רב לזביניה לעובד כוכבים. רב האט מתיר געווען צו פארקויפן די וויין פאר א גוי. so לאמיר דא פארשטיין די זאך. אנהייב עמוד האבן אונז געזען א מחלוקת ר' נתן און די חכמים, און מ'האט געזען אז ס'איז א שיטת ר' שמעון אויך. ס'איז דא א three way מחלוקת דא. וואס געשעט ווען א גוי touch ט וויין שלא בכוונה? מיט די הענט, לאמיר רעדן פון די הענט. ווען א גוי touch ט וויין שלא בכוונה איז איז אזוי, ר' נתן האט געזאגט ס'איז אסור בשתי', ס'איז אסור בשתי'. חכמים זאגן אז ס'איז מותר בהנאה און אסור בשתי'. נאכאמאל, רבי נתן האט געזאגט ס'איז אסור בהנאה, די חכמים זאגן ס'איז מותר בהנאה אסור בשתיה, און רבי שמעון זאגט אז ס'איז מותר אף בשתיה. okay? so זאגן מיר דא דריי שיטות, וואס געשעט ווען א גוי touch ט וויין להדיא שלא בכוונה? לאמיר זאגן ער איז מודד, אדער ער טוט whatever עפעס אנדערש, ער איז נישט דא עוסק אין יין נסך, וואס? כ'רעד נישט פון היינטיגע צייטן, היינטיגע צייטן איז נאך א שאלה. היינטיגע צייטן איז נאך א שאלה, וועגן היינט איז אין דרכם לנסך אפשר, אפשר ווענדט זיך וועלכע מיני מענטשן, פיין, אבער אונזער שאלה דא איז א גוי וואס איז דרכו לנסך, נאר ער איז שלא בכוונה, ער טוט שלא בכוונה, אונז האבן געזען א תיאור מחלוקת, און רב פסק'נט אזוי ווי די חכמים, אונז האבן פריער געזען די חכמים זאגן אז ס'איז מותר בהנאה און אסור בשתיה, אזוי אויך איז דא, דא גראדע דא נאך א ענין, חוץ פון דעם אז די גוי אז שלא בכוונה, די גוי האט אויך נישט גע touch ט די וויין, right? ווייל ער האט, ער האט, די לולב האט גע touch ט די וויין, so לכאורה איז נאך א חומרא אז אז אפילו די גוי האט נישט גע touch ט די די וויין אליין, נאכאלץ איז אסור בהנאה, נאכאלץ אסור בשתיה. פיין. פיין לאמיר גיין. זאגט די גמרא, אמרי ליה רב כהנא ורב אסי לרב, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט, והא מר הוא דאמר תינוק בן יומו עושה יין נסך. דער רבי זאגט דאך אז א תינוק בן יומו מאכט יין נסך, דאס מיינט אז יין נסך ווערט אפילו שלא בכוונה, right? Obviously א תינוק בן יומו האט נישט קיין כוונה. איז מיט דעם וואס דו ביסט דער וואס פסק'נסט אז א תינוק בן יומו וואס רירט אן וויין ווערט עס יין נסך, איז אויב אזוי וויאזוי ביסטו עס מתיר בשתיה? זאגט ער, ניין, אמר להו, אימר דאמרי הנאה בשתיה בהנאה מי אמרי? דאס וואס איך זאג אז א תינוק בן יומו אסר'ט וויין און מאכט עס יין נסך, זאג איך אז ס'איז אסור אז ס'איז אסור בשתיה. און פארקערט, איך קום זאגן דא א גרויסע חידוש, אז אפילו להדיא יעדער איינער ווייסט מיט א ברירות אז דער איז no way אז דער קטן האט עכט מנסך געווען די וויין, אפילו אויך איז דא דא א גדר אז דאס האט א דין אז אסור בשתיה, איז פיין, איז דא בעצם וואס וואס רב שטעלט אוועק איז, אז ווען חזל האבן גע'אסר'ט יין נסך, ס'איז דא יין נסך וואס איז אסור לכאורה מן התורה, און נאכדעם איז דא אז ווען ווען ס'איז אסור יין נסך איז עס פיין, איז יין נסך פון די תורה איז ווען א גוי איז מנסך יין לשם עבודה זרה, אבער ווען א גוי רירט אן וויין איז עס אסור אפילו אונז ווייסן מיר נישט אז עס איז לשם עבודה זרה, ווי ווייט אסר'ן אונז? נישט נאר שלא בכוונה, to the point פון אפילו תינוק בן יומו, דאס מיינט אז יעדע מאל א גוי touch ט וויין איז אסור בשתיה. ווען גייט עס זיין אסור בהנאה? אויב אויב איך האב אן indication, אדער קען זיין אבער איך ווייס נישט זיכער אז עס איז געווען שלא בכוונה. ווען איך ווען איך ווייס זיכער ס'איז געווען שלא בכוונה, אזוי ווי ער פאלט אראפ אריין אין מיט א לולב דאס דארט איז זיכער שלא בכוונה, אדער איז עס מודד און איך ווייס נישט שלא בכוונה, אדער איז א תינוק בן יומו איך ווייס שלא בכוונה, דעמאלטס איז עס אסור בשתיה מותר בהנאה. אבער ווען איך ווייס נישט דאס דעמאלט איז זיין אסור בהנאה. Beautiful. גופא אמר רב. תינוק בן יומו עושה יין נסך. So אזוי האט רב געזאגט און אונז גיימיר זיין יעצט busy מיט די ברייתא פאר רוב פון די דף. ס'איז נישט א מורא'דיג קאמפליצירטע דף, די איינציגע זאך וואס אונז דארף מען וויסן איז אז ווען א גוי, ווען א איד קויפט א עבד איז איז ער מגייר די עבד. So ס'איז דא די אזוי ווי יעדע גר, ס'דארף זיין מילה מיט טבילה. עס איז דא צוויי תנאים פאר איינער דאס איז מילה מיט טבילה. וואס איז אויב ער האט נאר געטון איינע פון די צוויי איז ער נישט קיין גר. okay. איז גופא, אמר רב, תינוק בן יומו איז יין נצח איז ר' שמעון בן חייא לרב. הלקח עבדים מן העובד כוכבים, איינער וואס קויפט א עבד פון א גוי, שמלו ולא טבלו, און דער עבד האט זיך געמל'עט אבער נאכנישט גע'טובל'ט, וכן בני השפחות שמלו ולא טבלו, אדער דער איד own ט א שפחה, און די שפחה איז מלו ולא טבלו. יעצט וואס גייט איר baby זיין? זי האט יעצט א קינד. איז דאס איז זיין אייגענע עבד'ס קינד. וואס איז די דין פון די קינד? איז ער א איד אדער א גוי? איז אזוי ווי זיין מאמע. וואס איז זיין מאמע? זיין מאמע איז לכאורה א גוי, ווייל זי איז מל ולא טבל. פיין. א איד האט א שפחה. די שפחה איז לא טבלו. איז אויב זי איז לא טבלו, וואס איז איר זון? א גוי. זייער גוט. beautiful. וכן בני שפחה שמלו ולא טבלו. יעצט די קינד, אפילו מ'האט גע'מל'עט די קינד, האסטו נאך אלץ נישט, היות זיין מאמע האט זיך נישט גע'טובל'ט, און היות ער האט זיך אויך נאכנישט גע'טובל'ט לשם קבלת גירות, איז ער נאך א קינד, אבער איז וועגן דעם איז ער איז א גוי. וועגן דעם רוקן און מדרסן בשוק טמא, ואמרי לה טהור. so, לגבי וואס איז א נפקא מינה צו איינער איז א איד אדער א גוי, חוץ פון זיין אייגענע קבלת מצוות, וואס האט עס מיט מיך צו ער איז א איד אדער א גוי? איז אפאר זאכן. ערשטנס, חזל האבן גוזר געווען אז גוים זענען מטמא, אזוי ווי א זב. דאס מיינט זייער body fluids זענען אויך טמא. נישט נאר ער דאס, נאר ער שפייט און דאס, איז טמא. ס'איז טומאה פון א זב. יעצט, ווי ווייט איז ער טמא? ער איז טמא אפילו בשוק. דאס מיינט, אונז ווייס מיר אז ספק טמא ברשות הרבים איז טהור. און ברשות היחיד איז טמא. דאס איז די כלל. so ווען איינער איז טמא בשוק, דאס מיינט ער איז אינגאנצן טמא. ווייל ווען ער וואלט געווען א האלבער טמא וואלט מען אים מתיר געווען בשוק. וועגן דעם טאקע איז צו זען ואמרי לה טהור. ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז ווען חזל האבן גוזר געווען טומאה אויף גוים האבן זיי נאר גערעדט פון גוים גוים. ער איז א האלבער איד. יעצט נאכאמאל, צו הלכה'דיג איז ער א האלבער איד? ניין, הלכה'דיג איז ער א גאנצער גוי. אבער בעצם, categorically, אויב מען גייט אים אנקוקן אויף די greater picture, איז ער איינער וואס האט זיך גע'מל'עט און ער וואוינט שוין ביי די אידן אינדערהיים. לאמיר זאגן א גוי ממש וואס האט זיך גע'מל'ט ולא טבל, זיכער טמא בשוק אויכעט. נאר היות ער איז א עבד, און ער איז property פון א איד, און ער גייט זיך היינט מארגן איבערמארגן טובל'ען, און ממילא ווען חזל האבן גוזר געווען אויף גוים אז זיי זענען טמא, האבן זיי נישט included אין די איסור א עבד וואס איז אינמיטן די process. פיין. אזוי האלט די מאן דאמר וואס האלט טהור. again, די מאן דאמר וואס האלט אז בשוק טמא, איז זאגט א גוי איז א גוי און finished. יא, מל ולא טבל איז א גוי, נישט קיין חילוק. נישט קיין חילוק צו דו ביסט א בני שפחות וואס האט זיך גע'מל'עט און ביסט אויפגעוואקסן מיט אידן אינדערהיים, און דיין מאמע וואוינט שוין מיט אידן אינדערהיים דרייסיג יאר, נישט קיין נפקא מינה. ווילאנג דו ביסט נישט אדורך מל וטבל, טמא אפילו ברשות הרבים. נאר דו ביסט א טהור האלט אז אביסל אנדערש און וועגן דעם איז ער טהור. אבער לעולם איז וואס איז מיט יינם? איז אזוי, גדולים עושין יין נסך קטנים אינם עושין יין נסך. ס'ווענדט זיך א גדול אדער א קטן. איז וואס מיינט א גדול און וואס מיינט א קטן? אלו הן גדולים ואלו הן קטנים. גדולים יודעים בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה. א גדול ווייסט וואס דאס איז עבודה זרה און ווי אזוי מ'דינט אים. און קטנים אינם יודעים בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה. okay. so, איז וואס די הלכה? דא איז דא א עבד שמל ולא טבל, אדער א בני שפחות שמל ולא טבל. און די הלכה איז אז ער איז א גוי. יעצט, וועגן ער איז א גוי, איז ערשטנס ער איז טמא. צו ער איז טמא ברשות הרבים אויכעט, מחלוקת, אבער ער איז טמא. ברשות היחיד איז ער זיכער טמא. פיין. יעצט. איז ער טמא ברשות היחיד לויט מיין נאמען וואס איז דא? כ'האב אזוי פארשטאנען, יעצט בין איך נישט זיכער. okay. איז א גוי. איצטער, וואס איז מיט יין? ווענדט זיך. ס'ווענדט זיך צו ער איז יודע בטיב עבודה זרה ומשמשיה. וואס זעסטו פון דעם? זעסטו פון דעם אז דאס וואס רב האט פריער געזאגט אז א קטן בן יומו איז מנסך, איז לאו דווקא, meaning איז נישט לאו דווקא, ס'איז נישט אמת. ווייל דא שטייט אז הקטנים שאינם יודעים בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה מאכן נישט קיין נסך. דער זעלבער מענטש, עס האט נישט מיט דעם מל ולא טבל, ווייל דער זעלבער מענטש אין פינף יאר ארום פון יעצט גייט ער מאכן יין נסך. עס קומט אויס אז ווער מאכט יין נסך? איינער וואס ווייסט בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה, איינער וואס נישט איז נישט. ווייל מקשה, קטנים יש גדולים אין קטנים לא. זאגט די גמרא תרגמה בני שפחות. אז זאגט רב אז דא דא א חילוק. דא דא א חילוק צווישן איינער וואס קויפט א א עבד פון די שכן, די שכן די גוי. ס'איז דא דא די גוי שכן, די גוי די גוי. ער האט א עבד. איז דער עבד האט געוואוינט ביי אים אינדערהיים. פיין. און ער ער איז exhibit A. יא, אן adult, ער האט געוואוינט ביי אים אינדערהיים, ער האט געטון וואס ער האט געטון ביז היינט. און ער האט ער האט געגאנגען אין די טעמפל, ער האט געברענגט די קרבנות, whatever ס'איז. און די יין נסך מיט די זאכן. און נאכדעם איז דא די בני שפחות. די בני שפחות זענען אויפגעוואקסן מיט די אידן אינדערהיים. זיי האבן קיינמאל נישט געזען קיין עבודה זרה בכלל. so וואס רב זאגט איז, אז לעולם, ווען אונז זאגן מיר אז א תינוק בן יומו מאכט עבודה זרה, מאכט יין נסך, דאס איז איינער וואס וואקסט אויף ביי א גוי אינדערהיים, איז אלעס דארט בחזקת עבודה זרה, to the point אז אפילו א תינוק בן יומו אפילו שלא בכוונה anything. אבער דאס איז איינער וואס איז וואס איז בעצם וואקסט אויף אין א environment פון עבודה זרה. אבער די בני השפחות וואס וואקסן אויף אין א environment פון ביי די אידן אינדערהיים, איז ער גייט נישט מאכן יין נסך שלא בכוונה. ווייל ווייל ווען ווען אונז אסר'ן יין נסך שלא בכוונה, קומט עס פון א פלאץ ווייל מען אסר'ט יין נסך, די אלע מענטשן זענען פראבלעמאטישע מענטשן, און די גדולים מאכן א איז א פראבלעם, איז זאג איך אז אפילו די קטנים אויך, אבער דא די קטנים, so מ'דארף פארשטיין אזוי, וואס ער זאגט איז אזוי, אז א גוי תינוק בן יומו איז מאכט יין נסך, און די אמת איז א קטן וואס וואקסט אויף ביי א גוי אינדערהיים, און איך האב יעצט געקויפט א קטן, א גוי גייט אויך מאכן יין נסך. אבער בני השפחות, דאס מיינט אז א איד'ס שפחה וואס האט זיך נישט גע'טובל'ט און איר קינד וואס איז אויפגעוואקסן ביי די אידן אינדערהיים, איז אזא קטן גייט מען נישט מאכן קיין קיין יין נסך. איז דאס איז די חילוק. ווייל א תינוק בן יומו וואקסט אויף ביי א גוי אינדערהיים. און די environment איז א environment פון עבודה זרה. אונז האמיר גע'אסר'ט, יעצט again, דאס אז א תינוק בן יומו איז יין יין נסך נישט נישט מדאורייתא, ס'איז מדרבנן, right? ווייל ס'איז נישט עכט יין נסך, זעסט אז ס'איז מותר בהנאה. אונז האמיר גע'אסר'ט בעצם א גוי א גוי'ס הויז. הא? ניין, בני שפחות בן יומו, היות ער קומט נישט פון א environment פון עבודה זרה, איז דעמאלטס, בעצם ווען ער וואלט געווארן א גדול וואלט איך בעצם אויך נישט געדארפט, ווייל אויב אויב ער איז יודע בטבע עבודה זרה משמשהו, און היות ער איז נישט קיין איד דארף איך חושש זיין. אבער בעצם איז פארקערט, עס קען אפילו זיין ער איז אביסל די חידוש דא. ניין, ער איז אויפגעוואקסן, ער אליין איז אויפגעוואקסן דא. ער איז אויפגעוואקסן מיט דיר ניין. פיין לאמיר גיין. צו די גמרא למעשה, so וואס די גמרא וויל יעצט טון איז, די גמרא וויל זאגן אז דאס וואס עס שטייט אז יינם איז אנדערש גדולים וקטנים, לעולם ביי יעדע גוי איז נישט אנדערש גדולים וקטנים, אפילו ביי עבדים איז נישט אנדערש גדולים וקטנים, נאר ביי בני השפחות דארט איז אנדערש גדולים וקטנים. זאגט די גמרא למעשה וכן קתני. אז עס שטייט וכן, פשט איז, קוק אריין אין די ברייתא, לוקח עבדים מן העובד כוכבים שמלו ולא טבלו, וכן בני שפחות שמלו ולא טבלו. זיי האבן די זעלבע דין, בני שפחות און עבדים האבן די זעלבע דין. איז אויב אזוי, איז משמע אז אפילו עבדים אויכעט איז קטנים, איז איז שאינם יודעים יודעים די די קטן בן יומו, וואס איך האב געקויפט פון א גוי, איז די הלכה אויכעט זיין אז ס'איז נישט יינו יינו האט זיך עס קעגן רב. זאג מיר ניין, די וכן א רוקעין ומדרסן, די וכן גייט ארויף אויף די טומאה, אויף טומאה, אויף רוק און מדרס, אויף זיין שפייאכץ און זיין בעט אז זענען טמא, דאס איז דאס גייט ארויף די וכן. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר טמא, און למאן דאמר טהור מאי איכא למימר. so אונז האמיר געהאט א מחלוקת צו רוקעין ומדרסן איז טהור אדער טמא. יעצט אויב רוקעין ומדרסן איז טמא, דארף איך דיך זאגן א חידוש אז נישט נאר רוקעין ומדרסן פון א גוי וואס איך האב געקויפט פון א גוי איז טמא, נאר אפילו רוקעין ומדרסן פון איינער וואס איז אויפגעוואקסן ביי אידן אינדערהיים א בני שפחות, אפילו דאס איז אויך טמא. פיין, וועגן דעם דארפסטו רעדן בכלל פון די בני שפחות. אבער אויב רוקעין ומדרסן טהור אפילו ביי עבדים, און יינם רעדסטו ווידער נאר פון עבדים, איז פארוואס רעדסטו פון בני שפחות בכלל? פארשטייסט וואס איך זאג? אויב רוקעין ומדרסן פון עבדים שלקח מן הגוי איז טהור, איז דעמאלטס אוודאי בני שפחות איז טהור. און יינם זאגסטו רעדט מען ניטאמאל פון די בני השפחות, איז אויב אזוי פארוואס רעדט מען דא וועגן בני השפחות בכלל? זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר טמא למאן דאמר טמא איכא למימר, זאגט די גמרא ניין ס'באהאלט זיך דא נאך א חידוש, הא קא משמע לן אז עבדים איז דא מיט בני השפחות, מה בני השפחות מלו ולא טבלו הוא דעושה יין נסך, מלו וטבלו לא, אזוי ווי ביי בני השפחות איז ווען מאכן זיי יין נסך די גדולים? ווען? נאר אויב לא טבלו, וואס אויב ער גייט אין מקווה? קומט ארויס פון די מקווה כשר וישר. מאכט נישט קיין נזק. פארוואס? ווייל ער איז א איד. אזוי אויך אויף עבדים כן. עבדים אויך. אז דו קויפסט א עבד פון א גוי, און דו נעמסט אים אדורך א גירות, איז די הלכה איז אז ער מאכט שוין נישט קיין נזק. וואס איז די חידוש? שנאמר לאפיקים דרבי נחמן אמר שמואל דאמר רבי נחמן אמר שמואל, הלקח עבדים מן הגוי, אף על פי שמלו וטבלו, אפילו מלו וטבלו, עושה יין נסך עד שתשקע וצקה מפיהם. אז ר' נחמן זאגט אז דא דא א עבד, וואס דער עבד איז געווען ביז נעכטן עבד פון א גוי, איז ער איז נישט סתם א גר וואס איז געקומען מרצונו הטוב און האט זיך געוואלט מגייר זיין, און וועגן דעם א גר האט זיך מגייר געווען איז אוודאי, א גר קומט אריין אין בית מדרש די טאג נאך ער האט זיך גע'טובל'ט האט ער א דין ישראל לכל דבר וענין, און לא יעלה על הדעת אז ער זאל מאכן א יין נסך חלילה וחס. אבער דא דא א עבד וואס עבד האט נישט פונקט צופיל choices, אים האט מען געקויפט, און ער איז אדורך געגאנגען א גירות process וואס איז נישט הונדערט פראצענט געקומען פון זיין עבודת השם. איז אויב אזוי איז אפשר זיין וויין פראבלעמאטיש, נישט אפשר, ר' נחמן זאגט זיין וויין איז א פראבלעם, פאר ווי לאנג? גיב אמר ר' נחמן רבי שמואל וכמה אמר רבי שמעון לוי עד שנים עשר חודש, פאר 12 חדשים איז ער יין נסך post גירות. קא משמע לן די פריערדיגע ברייתא אז נישט. קא משמע לן די פריערדיגע ברייתא עבדים דמי דבני שפחות. מה בני שפחות פארשטייט יעדער איינער אז ער האט נישט קיין שם עבודת כוכבים בפיו. פארוואס ווייל ער איז אויפגעוואקסן ביי אידן אינדערהיים. איז ער יעדער איינער פארשטייט אז די בני שפחות די רגע וואס זיי זענען זיך טובל האבן איז איז זיכער זיי מאכן נישט קיין יין נסך און אזוי אויך עבדים אז די רגע וואס זיי גייען אדורך טבילה איז that's it מאכט שוין נישט קיין נזק לאפוקי ר' נחמן אמר שמואל. פיין. לאמיר דא מאכן אביסעלע סדר, נאכדעם וועלן מיר זען די נעקסטע part איז א mirror פון די ערשטע part. איז וואס שטייט דא? דא איז דא צוויי מיני עבדים וואס זענען האלבע גרים. איינער איז א א עבד וואס מען קויפט פון א גוי, און די אנדערע איז א עבד וואס איז געבוירן צו דיין שפחה וואס לא טבלה. וואס די הלכה? זענען גוים. לגבי וואס? איז אזוי, לגבי טומאה זענען זיי גוים. לגבי טומאה ברשות הרבים, יש לעיין, שאלה. אמרי לטהור אמרי לטמא. וואס איז מיט די יין נסך? ווענדט זיך גדולים אדער קטנים. פיין. גדולים וואס זענען יודע בטוב עבודה זרה משמשיה. מאכן יין נסך קטנים נישט. איז אונז האבן געזען רב האט געזאגט אז אפילו תינוק בן יומו מאכט יין נסך א גוי. איז אויב אזוי דא שטייט אז קטנים שאינם יודעים עבודה זרה משמשיה מאכן נישט קיין יין נסך. זאגט רב לעולם ניין, לעולם אוודאי א גוי מאכט עבודה זרה ווען תינוק בן יומו, און אפילו דו וועסט קויפן א עבד פון א גוי איז אפילו ער איז א קליינע קינד וועט ער אויכעט מאכן יין נסך, נאר א בני שפחות אויפוואקסן מיט די עיניים, חזל האבן נישט גוזר געווען אויף די בני שפחות אויב זיי זענען נאכנישט יודע בטוב עבודה זרה משמשיה. פיין. זאגט די גמרא, למעשה די ברייתא שטעלט צו די בני שפחות אינגאנצן צו די עבדים, נישטא קיין חילוק צווישן זיי און דו מאכסט א חילוק. ניין ניין, זיי זענען נאר צוגעשטעלט לגבי טומאה וטהרה. זאגט די גמרא, טומאה וטהרה, טומאה וטהרה, למאן דאמר טהור, וואס דארף מען רעדן בני שפחות? קא משמע לן א חידוש אז א עבד, נישט בני שפחות, אז אפילו א עבד וואס מען קויפט פון א גוי, דארף מען נישט ווארטן קיין שנים עשר חודש לאפוקי ר' נחמן. זאגט די גמרא, פיין. איתיביה רבה לר' נחמן, הלקח עבדים, וועלכע ר' נחמן? די ר' נחמן וואס זאגסט אז איינער וואס קויפט א עבד, איינער וואס, א עבד וואס מען קויפט און מען איז מגייר, איז די הלכה איז אז ער מאכט נאך יין נסך פאר 12 חדשים. נו, איז וואס רבה גייט טון איז, ער גייט נעמען די ברייתא און ער וועט פרעגן אלס א קשיא פון ר' נחמן. איתיביה רבה לר' נחמן הלקח עבדים מן עובד כוכבים, שמלו ולא טבלו, וכן בני שפחות שמלו ולא טבלו. רוקן ומדרסן, וואס איז וועגן טומאה, וואס חזל האבן גוזר געווען אלע גוים זאלן זיין טמא כזב, איז בשוק טמא, אפילו בשוק איז עס טמא, ואמרי לה טהור. okay. יינם, גדולים עושין יין נסך, קטנים אין עושין יין נסך. אלו הן גדולים אלו הן קטנים. גדולים יודעים בטוב עבודה זרה משמשיה, קטנים אין יודעים בטוב עבודה זרה משמשיה. beautiful. קטנים איז, אונז האבן געלערנט דא, אז די וועלכע גוים זאל זיין יודע בטוב עבודה זרה משמשיה פון היינט ביז מארגן. וועלכע עבד איז א פראבלעם פון יין נסך? מהלו ולא טבלו. נו, איז מהלו ולא טבלו אין, מהלו ולא, מהלו וטבלו לא. זעסט אז מהלו וטבלו, מהלו וטבלו מאכט נישט קיין יין נסך. און דו האסט געזאגט אז מהלו וטבלו מאכט יין נסך אין 12 חדשים. תרגמה בני שפחות, זעלבע trick ווי פריער. ניין, דו ווייסט ווער, דו ווייסט ווער מאכט נישט קיין יין נסך. דו ווייסט ווער מאכט נאר נישט יין נסך ביז ער זיך טובל, אבער די טאג וואס ער טובל'ט זיך איז נישטא קיין פראבלעם ווי יין נסך, דאס איז בני שפחות, ער איז אויפגעוואקסן ביי אידן אינדערהיים, און דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער א עבד וואס דו קויפסט פון דעם גוי, איז דאס דארף מען ווארטן 12 חדשים. איי האב איך איין קטנה, ארויסגענומען איידער זאל, הא ניחא למאן דאמר טהור אלא למאן דאמר טמא, אלא ניחא למאן דאמר טמא, אלא למאן דאמר טהור מאי איכא למימר. Again, לאמיר איבערחזר'ן פארוואס ס'איז א חילוק צווישן טמא און טהור, ווייל אויב דו האלטסט אז רוקן ומדרסון פון א עובד כוכבים איז טהור, נישט פון א עובד כוכבים, פון א עבד שקנה מעובד כוכבים, שמל ולא טבל, אז אויב דו האלטסט אזא מענטש איז רוקן ומדרסון טהור, און דו האלטסט אז יין נסך אין די ברייתא רעדט נאר פון די גוי פון די עבד שלקח מן הגוי, עס קומט אויס די בני שפחות זענען irrelevant אין די ברייתא, ווייל יין נסך רעדסטו נישט פון אים, ווייל זיין יין נסך איז זיין יין נסך איז נישט, פשט איז אזוי, מצד דין היין נסך איז נישט אנדערש, די מלוה ולא טבל איז נישט אנדערש אויב דו האסט געקויפט פון א עבד אדער בני שפחות, וואס איז אנדערש? עס איז אנדערש נאר אויב די טאג נאך די טבילה, די טאג נאך די טבילה דארט וועט זיין אנדערש, אבער די ברייתא רעדט נישט פון די טאג נאך די טבילה, איז אויב אזוי פארוואס רעדט די ברייתא בכלל פון די בני שפחות לויט דיך? הא קא משמע לן, עבדים דבני בני שפחות, מה בני שפחות גדולים הוא דעושין יין נסך קטנים אין עושין יין נסך, אף עבדים נמי גדולים עושין יין נסך קטנים אין עושין יין נסך, לאפוקי מדרב דמתא ביום עושין יין נסך משמע לן דלא. זאגט ר' נחמן, פונקט פארקערט ווי רב. זאגט ר' נחמן, דו ווייסט די ברייתא קומט מיך דא זאגן א חידוש? די ברייתא קומט מיר דא צושטעלן עבדים וואס מען קויפט פון א גוי צו די בני שפחות. אזוי ווי די בני שפחות גדולים מאכן יין נסך קטנים נישט, ווייל קטנים זענען אינם יודעים בטבע ועוזרים משמשהו, אזוי אויך יעדע גוי אין די וועלט, קטנים מאכן נישט קיין יין נסך. אז ווען א קטן א גוי touch ט יין נסך, מאכט ער נישט קיין יין נסך, און דאס שטייט בפירוש אין די ברייתא, ווייל אין די ברייתא, וויאזוי ווייס איך שטייט בפירוש אין די ברייתא? ווייל די גמרא originally האט געברענגט די ברייתא אפצופרעגן רב, יעצט רב האט זיך פארענטפערט און האט געזאגט אז די ברייתא גייט נאר ארויף אויף די בני שפחות, ר' נחמן accept עס נישט, ווייל ר' נחמן, ווייל ר' נחמן נוצט די ברייתא פאר זיין case, און דאס איז. וואס איז ר' נחמנ'ס case? 12 חדשים. איז, so וואס ר' נחמן זאגט איז, ס'שטייט דא אין ברייתא נישט ווי רב. רב זאגט אז א קטן בן יומו, א גוי, מאכט יין נסך. זאגט ר' נחמן ניין, אין די ברייתא וואס שטעלט צו א עבד שלקח מן הגוי, וואס שמל ולא טבל, וואס ער איז א גוי לכל דבר וענין. און די ברייתא שטעלט אים צו צו בני שפחות. שטייט דא אז יעדע גוי אין די וועלט, גדולים וואס זענען יודעים בטבע וואס זענען משמשיך, מאכן יין נסך, קטנים שאינם יודעים בטבע וואס זענען משמשיך, מאכן נישט יין נסך. Beautiful. ההיא עובדא, so בעצם, די מעשה גייט אריין אין די מארגנדיגע דף. מ'קען עס אנהייבן אבער. ההיא עובדא דהוה בי מחוזא, ס'איז א מעשה מחוזא. מחוזא איז רבא'ס שטאט. ס'איז א מעשה מחוזא. אתא עובד כוכבים, עייל לחנותא דישראל, אריין אין אידישע store. אמר להו אית לכו חמרא לזבונא, איך האב וויין צו פארקויפן. אמרו ליה לא, נישטא קיין וויין. הוה יתיב חמרא בדבלא, ס'איז געווען א קליינע bucket, ס'איז געווען וויין אין די bucket. שדי ביה ידיה, ער האט געמאכט אזוי מיט די הענט, ער שטעקט אריין זיין הענט, מאכט אזוי מיט די הענט, שכשך ביה. יא, ער מישט ארום דארט די וואסער אביסל. אמר ליה, לאו חמרא? איז נישט וויין? די איד האט זיך אויפגערעגט, האט אים יעצט קאליע געמאכט די גאנצע וויין. שקליה האיך בריתכיה. פארוואס זאג איך בריתכיה? ווייל דאס איז א stupid זאך צו טון. So ער איז געווען אויפגערעגט די איד, ער האט גענומען די גאנצע bucket, עס אריינגעגאסן אין די פאס. אין א פאס וויין דארט. ער האט גענומען די וויין, די וויין איז א גרויסע פראבלעם די וויין יעצט. און ער נעמט די וויין און ער גיסט אריין אין די פאס. שדייה לדאני, האט אריין געלייגט אין די פאס. יעצט, וואס דארף מען דא טון? שריה רבא לזבינא, לויפט געכאפט רבא מתיר געווען צו פארקויפן די פאס פאר א גוי. אין אנדערע ווערטער די וויין איז אסור בשתיה מותר בהנאה. איפלגי ליה רב הונא בר חיננא ורב הונא בריה דרב נחמן. so רב הונא בר חיננא און רב הונא בריה דרב נחמן האבן זיך געדינגען מיט רבא'ס פסק. זיי האבן געהאלטן די וויין איז אסור בהנאה. פארוואס? וויין וואס א גוי האט געטאטשט איז אסור בהנאה. אונז האבן געזען ס'איז א מחלוקת צו וויין וואס א גוי טאטשט שלא בכוונה איז אסור בהנאה אדער אדער נאר אסור בשתיה. איז רבא געפסקנט אז ס'איז אסור נאר בשתיה, ס'איז מותר בהנאה, מ'מעג עס פארקויפן פאר א גוי, און רב הונא בריה דרב נחמן און רב הונא בריה חיננא האבן עס גע'אסר'ט. איז נפקי שפירא דרבא, רבא'ס שופר זענען ארויסגעגאנגען אויסרופן ושרי אז ס'איז מותר, ונפקי שפירא דרב הונא בריה חיננא ורב הונא בריה דרב נחמן ואסרי. זיי האבן עס גע'אסר'ט. אין די שטאט איז דא צוויי קול קורא'ס, איין קול קורא מ'מעג קויפן וויין ביי די איד פון די store, און נישט, ס'איז נישט די איד אפילו. צו דער איד מעג עס פארקויפן פארן גוי. זיכער אז א איד טאר נישט טרינקען די וויין. די שאלה נאר איז, צו דער איד מעג פארקויפן די פאס צו א גוי אדער נישט. פיין. איקלע רב הונא בריה דרב נחמן דמחוזא. so רב הונא בריה דרב נחמן, ער איז פון די רבנים וואס חתמ'נען אויף די קול קורא אז ס'איז אסור. פיין. איז אנגעקומען קיין מחוזא. אמר ליה רבא לר' יקים שמעיה. רבא האט געזאגט פאר זיין גבאי, טרוק טרוק גלי. לנייס אינטשע די ניטרעט. איך זיך נישט קיין headaches יעצט, שמייס צו דעם טיר. יעצט רבא צווישן האט צוריק געצויגן מיט זיין פסק. רבא האט צוריק געצויגן ווייל שפעטער די גמרא וועט זאגן אביי האט אים convinced אז ס'איז אסור. so רבא האט צוריק געצויגן. למעשה יעצט רב הונא ברב נחמן ווייסט נאך נישט וואס רבא האט אפגעמאכט אין בית מדרש, רבא האט דאך א חברותא, אביי, זיי לערנען צוזאמען, זיי הרג'ענען זיך א גאנצן טאג, נו, אביי האט אים convinced, רב הונא בריה דרב נחמן ווייסט דאס נאכנישט, so ער גייט אנקומען, ער גייט אים אנהייבן דרייען א קאפ מיט אלע זאכן וואס אביי האט אים שוין געדרייט, ער זוכט נישט די headache יעצט, מ'האט מיך שוין convinced, זיי געבענטשט, so שמייס צו די טיר, יעצט ער דארף צושמייסן די טיר, ער וויל נישט, פארשטייט זיך רב הונא בריה דרב נחמן גייט אנקומען, קען מען נישט צומאכן די טיר. אבער אויב די טיר איז צוגעמאכט, דער רבי איז נישטא קיין קבלת קהל היינט, פיין, וועט ער אויך נישט קומען. וועגן דעם שמייס איך די טיר, היינט נישטא קיין קבלת קהל. דער גבאי האט נישט געכאפט די רמז, so ער האט צוגעשמייסן די טיר, אבער ער זעט אז ר' נחמן קומט אן, אה, מסתם דער רבי האט אים נישט געמיינט, איז ער כאפט נישט דער רבי האט נאר אים געמיינט, איז א גרויסע פראבלעם. פיין. אדער גבאי, ער קומט אן, אמר ליה, כי גוונא מאי. וואס איז דער יעצט רבי נמרוד רבי נחמן ער האט אסאך רעספעקט פאר רבא איז ער שרייט נישט אן רבא ער קומט אן און פרעגט א שאלה וואס וואלט געווען די הלכה ווען ס'וואלט ווען אמאל טעארעטיש געווען אזא זאך זאגט אים רבא אסור אפילו ביי נאר איך פארשטיי נישט והא מר דאמר שכשכן אינו עושה יין נסך די מ'זאגט דאך בשמך אז שכשכן אינו עושה יין נסך זאגט רבא, דאס הייסט gaslighting אויף ענגליש, איז רבא האט אים א שטיקל gaslight, רבא זאגט אזוי, איך האב אזוי געזאגט, פארשטייסט? אמרי, ניין, אימר דאמרי אנא לבר מדמאי, דהאי חמרא, דמי די חמרא מי אמרי? רבא, וואס? ווען איך האב געזאגט אז ס'איז מותר בהנאה, איך האב געזאגט אז מ'מעג פארקויפן די פאס, איז די פאס איז ווערט הונדערט דאלער, וויפיל איז די pail ווערט פון די פאס? צוואנציג דאלער. so ווען איך האב געזאגט מיינט אז א איד מעג פארקויפן די פאס פאר א גוי און טשארדזשן אכציג דאלער, דאס האב איך געזאגט. איך האב עפעס אמאל געזאגט אז מען מעג פארקויפן הונדערט דאלער? ניין זיכער נישט. די צוואנציג דאלער איז זיכער אסור בהנאה. בקיצור, ס'איז אסור בהנאה, פרעג מיך נישט דריי מיך נישט קיין קאפ, און פינישט. עד כאן. so באלד וועט מען זען. בעצם איז מארגענדיגע דף, אויב מיר דא גייען ווייטער און מארגן נישט איבערבלייבן קיין דף, איז איז דאס איז די point די מעשה אז originally האט רבא גע'פסק'נט אז ס'איז מותר בהנאה, און די אמת איז אז רבא originally גע'פסק'נט אז די איד מעג טשארדזשן הונדערט דאלער פאר דעם, ווייל ס'איז נאר אסור בשתיה מותר בהנאה ווייל ס'איז שלא בכוונה, למעשה רבא האט צוריק געצויגן, און רבא האט אויך גע'פסק'נט אז ס'איז אסור בהנאה, די part איז אסור אויף בהנאה. פיין. עד כאן.